kōjañtaki eo Nebōk Ebuñ Nejūḷọ in. Koṃ lejān jañtaki eo Nebōk Ebuñ Nejūḷọ in. Jidiñ itaḷ ṃan eo itaḷ tọ eo wa tọ eo jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidam ipeim. Ṃōk kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. Abuñuto an eṃōk kōrā tōppa taitōḷ e jijet liej. Inin ij jeplik tuwōj. Ak koṃṃool im lale tok ḷeo bwe dekake di nim jab iutak in im katojadan nin, koṃ ḷak rej ḷọk, koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men kein ej raan ke ilo wain. Raan ke wain ipinnin ta ṇe aṃ ḷap bwe roro pinnin jikajekjek, jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkōl e, 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃani rej tiliē, rej tiliē eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejḷọk buñ iliṇọ. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon im ej lōb tak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rak a jepḷatak a men ruo eo jokor ṇo ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn ej wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñ ḷọk wōj ilo ḷọk ṃōj ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt im ejjam kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erool wain kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur eolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wain, āne pikar ej, a tutu elōñ ilọmṃaṃ, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jim in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa im ekwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk e, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeor tok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rōjañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eñin Alele TV program, eṃōj an ḷañjak ioon mejatoto in kiiō. Naan in karuwainene ko rej iwōj ñan jabdewōt ro repojak im eṃōj aer jitōṃanṃan ippān program in ilo jọteen in rainin. Jenaaj kōṃṃakūt ilo program in āinwōt iien ko remootḷọk. Jouj naaj ippān doon iuṃwin awa 1 in ej pedotok ñan adwōj kōṃakūtkūt kōjwōj ipeḷaakin laḷ in ad make ilo dam ko emān im kab ijoko rettoḷọk eḷaññe jemaroñ in bōktok ṃōttaer. Kōn men in, program in ej rōjañ eok bwe kwōn jijet im jitōṃanṃan wōt ṃae iien eo enaaj dedeḷọk ad tōpar tōre ṇe ekkā ba kake ke ej loklok jab ankilaad meḷeḷein jeṃḷọkin program in. Kiiō jenaaj itok bwe jen bwilikṃaan program in adwōj ilo jọteen in rainin, im ilo iien in jenaaj bōktok Libūbū im Ḷajiṃṃa ñan aer kōpeḷḷọk juon al ñan kōj. Roñjake ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol Libūbū im Ḷajiṃṃa ālikin adwōj roñjake al eo raar likḷọke im roḷọke ñan kōjwōj ilo iien in. Program in ekōṇaan karoñ koṃ bwe al in ear kōṃṃan ilo tōre eo ear lutōk kobban Alele ilo allōñ eo ej jeṃḷọkḷọk kiiō. Kiiō jenaaj eṃṃakūt jān ijin. Im ilo iien in jenaaj bōktok juon iaan pija ko program in ekkā an kwaḷọk jān collection eo an Jokin Dave Rome ilo tōre in Pitōk Pein, Libubō im Ḷajoṃṃa. Pija ṇe kiiō koṃij reiṃaanḷọk im loe ej pija in jilu armej. Ej rūtto raṇe ri pālele, Irooj Ḷapḷap Ḷowajeḷā kab kōrā eo ippān etal Likairuj. Im kōrā ṇe eoḷap, ej jutak eoḷap erro bar juon kōrā in Mājej, etal Liñwe. Pija in ear kōṃṃan ilo aelōñ in Likiep ilo 1919 iiō. Elōñ iiō ko remootḷọk in an pija in pād. Im ej juren keemem ak waan keemem ñan nukun eo kab ñan kōj jiṃor. Irooj in koṃij reiṃaanḷọk im loe, Irooj Ḷapḷap Ḷowajeḷā kab kōrā ṇe ippān Likairuj. Rekar irooj ilo aelōñ in Mājej ilo jet iiō, ālikin aer rọọl jān Likiep ilo tōre ṇe rej kōṃṃane pija ṇe. Innām irooj ṇe ear mej im elōñ irooj ro jet raar pinej jenkwan. Bōtaab iien in irooj ṇe ej kōṃṃane pija ṇe ej ilo iien eo ekar pād ilo aelōñ in Likiep im abkaaj raṇ rekar leḷọk juon āne bwe en āneen im ear joḷọk elōñ iiō ilo an kar rōkij āne in im kōpooje bwe en juon āne eo epojak ñan jerbal. Eḷaññe koṃ naaj ilọk ñan Likiep rainin, koṃ naaj ilọk ñan āneen Ḷowajeḷā, etan āneen Kōpelpelkan, ej jutak wōt ñan rainin im ej kōṃṃan elōñ men in orḷọk āinwōt ke ej juon iaan ṃōttan āne iṃaan ko ilo Likiep. Kōrā ṇe eoḷap ej jutak me etan in Liñwe, ej bar kōrā in Mājej. Ilo tōre in ear pād ilo aelōñ in Likiep, ear pālele ippān juon eṃṃaan in Mile. Im erro ar jepḷaak ñan aelōñ in Mile im ḷeeṇ ear joḷọk elōñ iiō ilo aelōñ in Mile. Ṃae iien eo ej mej ḷeo ippān, ear jepḷaaktok ñan aelōñ in Mājej. Ekwe eñṇe ej pija eo me program in ekar kōpooj jān jet iaan ṃōttan pija ko ilo collection eo an Jokin Dave Rome. Āinwōt ad bōklōñtak ilo aolep iien im kakeememej kōj. Kōn men in program in ej rōjañ bwe eḷaññe elōñ nukun armej rein im raar baj kōṇaan wōt bwe ren lo pija in armej rein nukier. Ekwe itok ñan Alele, kwōjāmin bar ilọk ñan juon jikin eḷaññe kwōj jab itok ñan Alele eo. Im Alele enaaj jipañ eok, kōmeḷeḷeik eok, im kōṃṃan jabdewōt men eo kwōkōṇaan ikijjien jolōt ak men ko kwōj ḷōmṇaki ikijjien pija in. Ekketata ñan armej in Mājej kab ro nukier. Ekwe bōtaab armej raṇe kiiō eṃōj an mej kōjepel kōj jān doon im rejako rainin. Bōtaab kar baj ilo iiō ṇe 1919, kallikio-ier ṇe im jekjek-ier ṇe. Ekwe jenaaj door pija in kiiō im jej eṃṃakūt jān ijin. Program in enaaj kōṃṃakūt kōj im ilo iien in naaj bōktok juon iaan ikkure ko kar kōṃṃani ilo iien Festival of Art eo ilo Australia, āinwōt ami kar jeḷā ke ekar ilọk juon jar, jarin jebwa eo kab juon jarin ikkure jān aelōñ in Ṃajeḷ kein. Ekwe, iien eo ṇe im ikkure in ear waḷọk. Jouj im reiṃaanwaj ṃōk im lale. That song about the don't hate me. Ilo iien in kiiō jenaaj eṃṃakūt jān pija ṇe, bōtaab pija in ekōṇaan kaememej koṃ bwe koṃwin jab meḷọkḷọk bwe pija in ear kōṃṃan ilo Australia ilo tōre in kōnono kake. Kiiō jej itok bwe jen deḷọñe program eo ṇa etan Pitōk Pein Libōbō im Ḷajuṃṃa. Program in ear bōktok juon naan ñan adwōj katak kake ilo tōre in pitōk pein bōbō im jiṃṃa in, āinwōt ami wōj jiṃor jeḷā ke tōre in ej kōjepḷaak kōjwōj ñan elōñ iiō ko wōj remootḷọk bwe jen waat jeḷā ko ad makmake ilo kar aelōñ in Ṃajeḷ kein ad. Kajjitōk eo ekar itok ñan program in ilo jọteen in rainin bwe en kōmeḷeḷeik naan in juon kapo eo ekar bar itok kajjitōk ikijjien. Naan in juon kapo eo juon naan eḷap ilo mour an armej. Ebwe an depakpak im ḷap im ej kūtbuuj enañin aolepen mour an armej. Naan in kapo eo. Meḷeḷein juon kapo eo, kūkki im dāpiji aenōṃṃan eo bwe en jab eṃṃakūt. Kapo eo ej aenōṃṃan eo an armej, ikōtaan armej ñan armej. Laḷ ñan laḷ, aelōñ ñan aelōñ, bwij ñan bwij, jowi ñan jowi, nukun ñan nukun, jemjān ñan jemjatin, jemān ñan nejin. Epād kapo eo ikōtaan armej rein. Jet iien kapo in ej rup im jepliklik eḷaññe trouble ko reḷḷap rej waḷọk. Emaroñ rup juon bwij kōn trouble. Emaroñ rup juon nukun ak juon family. Kōtaan ruo aelōñ. Kōtaan jowi. Kōtaan laḷ ñan laḷ. Rainin ke jej lo an eppilōñlōñ laḷ in, ejako kapo eo eṃōj an rup im pedjedej. Meḷeḷein naan in juon kapo eo kūkki aenōṃṃan eo im dāpiji. Juon aenōṃṃan eo bwe en jab ḷañjak im peḷḷọk. Eñin naan eo ekar itok kajjitōk ikijjien juon kapo eo. Elōñ naan ko rej pād ikin naan in. Juon in buut to āne eo im bar to meto eo ej pād wōt ilowaan juon kapo eo. Juon ṇe kōmmaanwa bwe en wōr aenōṃṃan epād ilowaan juon kapo eo. Aolep pād kein wōj ilo jabōnkōnnaan rej lele ilo naan in juon kapo eo. Kapo eo ej aenōṃṃan eo ekūtbuuj aolepen peḷaakin laḷ in kab mour in armej ilo peḷaakin laḷ in. Āinwōt aō kar kwaḷọk ke naan in ekadik ḷap ilo mour. Eḷaññe ejjeḷọk aenōṃṃan ikōtaan ruo armej, meḷeḷein erup kapo eo. Raar jab kūkki im kōmājojoki im dāpiji. Ak raar jab juoni bwe en jab eṃṃakūt. Ekwe, ekar itok kajjitōk in, ta meḷeḷein naan in juon kapo eo? Juon kapo eo juraake aenōṃṃan eo bwe en jab eṃṃakūt. Bwe eḷaññe eṃṃakūt, ejako aenōṃṃan eo epād trouble. Rainin laḷ ko reḷḷap jej lo aer wōj ṃan doon im ej jorrāān elōñ armej. Kōnke ejako kapo eo eṃōj an peḷḷọk. Raar jab juoni, raar jab kūkki im dāpiji. Ej waḷọk ilo aelōñ kein ad rainin bwe jen katak kake kōnke jej lo ke Ṃajeḷ in ej ilọk wōt bwe en rup kapo eo ie. Ikōtaan armej ñan armej. Ikōtaan bwij ñan bwij, jowi ñan jowi. Eaorōk bwe jen rọọl ñan ṃanit ko ad im jeḷā ko ad bwe erkein kar ṃōttaer in reḷak eṃṃakūt eowaḷọk juon mour ekāāl eo ekar jarjar ioon iien kein rekāāl rej pedotok kab kajin kein wōj rekāāl rej pedotok im pukpukoj kōjwōj bwe jen joḷọk jeḷā ko ad im kajin ko ad kab ṃanit ko ad. Eḷaññe ekar jab errāertok in iien kein kab kajin kein wōj, ejāmin kar eṃṃakūt kabo eo ioon Marshall Island rainin. Ak rainin program in ekōṇaan jiroñ koṃ ke kōjwōj jiṃor jej lo wōt an kabo in jino eṃṃakūt emootḷọkde jimettan jān kōj. Ekadik pidodo rainin ad bōk mour an armej. Epidodo ad rupi ṃanit ko reutiej me jen kar jab rupi. Aolep men ko rekar mọọ eṃōj aer wōj rup, erup bōn eo im jaad eo ilo ṃanit. En kar rup bōn eo im jaad eo wōt ilo jeḷā ko ad, ak en kar jab rup ilo ṃanit. Bwe eḷak rup, ebōkak kabo in jān ijo jikin. Eḷaññe enaaj ebōkak kabo in im ejjeḷọk men in juon e, ak jejāmin juon kabo in, lukkuun ṃool eo Marshall Island enaaj epepe im peto-petak ikōtaan lañ ko reḷḷap an laḷ in. Ekabūroṃōjṃōj eḷaññe kabo in enaaj eṃṃakūt. Im naan eo rekar jilkintok kajjitōk kake, juon wōt kabo eo bwe en jab eṃṃakūt. Elōñ kakadede ko rūtto ro rekar kine ilo aer kōn kijenmej im juon kabo in bwe en jab ṃōṃakūt. Kōnke likajokjok eo ikōtaan armej otemjej enaaj rup eḷaññe eṃṃakūt kabo in. Juon iaer raar kine juon iaan irooj, etōk irooj ilo aelōñ kein rear, ak raar ba ñe kar jab ḷōkḷọk im bōkbōk tọọnṃur bwe en jab ṃōṃakūt, en jok likajokjok in, ebọkwōj ko in. Eḷaññe eṃṃakūt kabo in, ejorrāān Ṃajeḷ in. Epeto-petak ak ejorrāān, ejjeḷọk aenōṃṃan. Innām Alele TV program ioon mejatoto ej bar rejañ jabdewōt ro rej juraake ṃanit ilo peḷaakin Ṃajeḷ in, rūtto ro wōj ad kab ro rijeḷā, im eḷaptata ñan kien eo ad bwe en jutak likin an Alele im rijeḷā rein wōj wanlōñtak ikijjien kabo in bwe jen dijo im juon e bwe en jab ḷañjak. Bwe eḷaññe eḷañjak, ekwe, iọkwe Marshall Island enaaj jepewa. Im jej kaṃṃoolol armej in ekar letok kajjitōk in ikijjien naan in juon kabo eo. Bwe naan in Alele ej jañin kar kōmeḷeḷeiki, ak juon naan kileplep. Ak ke etaaktok, ekwe, jej lewōj joñan wōt ad maroñ